Изеннер, Инга Людовиковна. Изеннер. Пу наада тюркология кінінің тиестігі паза пу чылдағы пастағы чыылии ирт парды. Сірер че пу кіннің тоғызында хаҷаннаң пеер айғас парирзар? Аны тӧстеп алған Тамара Герасимовна Боргоякова, ол ХГУ-ның наука істезігліг институдының директоры полча. Ол Россияда, ниме, тюркологтарның комитеті тоғынча, аның кізізі полча, аннаңар Москвазар чӧріп, ол, ниме, ол комитеттің тоғызында аралазып, ниме, сағыс тӧріп килген аның, ниме, Хакасияда аның, ниме, кінін тӧстеп аларға, тюркологтарның чыылиин. Ниме, пеер ол, ниме, хығырған прай хакас тілінің, ниме, паза чонының сурығларынаң айғасчатхан организацияларны, ну и, ниме, ол саринаң, ниме, мин хакас филология кафедразының устағҷызы чіли, анда хайди даа, ниме, чыл сай, полған на сай араласчам. Ирткен чылда пу кін сығарыбысхан хакас-англия сӧстігін, я, сірер аны тимнирінде араласхазар, хайдағ ол сӧстіктер? Ниме, ол кӧні сӧстік нимес, сӧстік ол, ниме, я, тілбестіг оңдайнаң пирілче. Мынзы тезаурус, тезаурус ол аллығарах, пір сӧстеңер, ниме, аллығ, ниме, искіріг пирче. Аннаңар анда англия тілінең хакас тіліне тілбестіг парча, паза ол сӧстеңер, ниме, аймах пасха хоза искіріглер пирілче, синонимнері пар полза, синонимнерін пирчебіс. Кӧп сан формазы пар полза, кӧп сан формаларын, иделіс полза, иделістің, ниме, іле нимес формазын, пар, парарға, ниме, то есть тіл саринаң хоза информация пирілче, паза, ниме, хакас кибірлерінең таныстырча, кӧзідімге алза, ниме, хакас кип-азахтары полза, ағаа хоза, ниме, хоостар пирчебіс, сомнар пирчебіс, ниме, кӧріндіре ползын тіп. Паза, ниме, ол, ниме, сӧс ӱнендірілче. Мелей адалча, я. Кирек полза хакас тілінең, кирек полза англия сӧстері прай, ниме, адалчалар, хайди орта адаларға кирек, анзын истіп аларға чарир. Паза, ниме, ну вот, хоостар, сомнар чоохтадым, я, вот анда хоза, ниме, прай пу, ниме, толдыразынаң сӧстік нимес, ниме, пеер кір парған кізінің палғалыстығ, ниме, оңнағлар. Кізінің оңдайы, хылығы, кип-азағы, тоғызы, анаң даа пасхазы. Ол электронный оңдайлығ, я, паза, ниме, аны піди холда тутхылап кӧрҷең оңдай чох полар, я, кӧрерге ле чарир ба? Я, ол электронный оңдайлығ иділ парған пастағызына, пістің андағ, ниме, интернетте тузаланҷаң, ниме, электронный оңдайлығ сӧстік, аннаңар холда піди кӧзіт пирерге аны оңдай чоғыл, ниме, ағаа, ниме, программный, ниме, алып парған свидетельство, пічіктер аның пар, и паза, ниме, университеттің, ниме, лицензиязы. Че, мыннаң пасха, Инга Людовиковна, сірер ирткен чылда Тывадағы хазна университедінең грантын утып алғазар, хайдағ ол грант, ниме идерге кирек полған сірерге? Ну, минің сағызым хайдағ полған, ӧӧнінде, ниме, хакас паза тыва тіллерін тиңнестір кӧрерге. Киліс оларның, ниме, нымахтарын, хакас нымахтарының, ниме, тиңнестіре пирерге. И паза, ниме, ӱгредіг пособиезі сығарыбызарға. Ӱгредіг пособиезі минің пӱӱнгі кӱнге сых парған, адалча ол «Тыва чонның нымахтары хакас тілінең». «Тувинские народные сказки на хакасском языке». Предисловиезі анда, ниме, сӧс алны пирілче, ниме, орыс тілінең, прай хынған кізі хығырып алар. Ӧӧн нимелер пир салғам анда, ӧӧн оңнағлар, то есть тыва тілі хайдағ тіл ол, нинҷе кізінің анаң чоохтасча, ниме, Тыва Республиказында тывалар постарының чирінде 80 процент, 80 азыра процент, оларның, ниме, тіл ситуациязы пасхарах, а пістің республикада пістің чонның саны 11,5 процент, аннаңар, ниме, тіл ситуациязы пістің пасхох, ниме, сурығларыбыс пасхох. Ну, андағ даа полза, ниме, піс тіл кӧдірерге кӱстенерге кирексібіс, аннаңар пістің историябыс оларның тӧӧй, то есть тӧӧй нимес, а пір, хаҷан даа піс пір хазна полғабыс, я, пір, ниме, чон чіли тилебіс, ӧскебіс, ниме, пурунғы тӱрк тілінең хайдағ алызығлар кір парғаннар, ниме, тыва тіліне, хакас тіліне. И нименең ол ікі тіл тӧӧйлер, а нименең пасхалчалар. Прай ол нимелерні, искіріглерні мин книгамда пир салғам. И паза ӧӧн чардығы анда парча, ниме, тыва чонның нымахтарын хакас тіліне тілбестелгені. Мин анда академический переводның тузаланғам, тілбестігнің тузаланғам, ол, ну, нимедір андағ. Полған на сӧсті хакас тіліне килістіре адирға, ниме, хоос тілбестіг нимес, а, ниме, тӧӧй арах тілбестіг. Полған на форманы хакас тіліне килістіре тузаланарға. Падеж полза, улуғ падеж хакас тілінде хайди пирілче. Полчатхан тус полза, хакас тілінде улуғ тус хайди хакас тілінде. То есть мындағ ол адалча академический тілбестіг. И улуғ туста, ниме, кӱстенгем тілнің нимезін, пӱдізін сайбабасха. И, ниме, хакас тіліне ол килістіре ползын, и тыва тілінде ол, ниме, хайраллазын. То есть вот андағ тоғыс иділ парған. Ну и соонда, ниме, нимелер пирчем, комментарийлер, кӧзідімге алза, хакас паза тува сӧстері киліспинчетсе, тілепчем, а ноға киліспинче. Пол парча, что тыва тілінде піди адалча, хакас тілінде пасха сӧс, значит, оларның, ниме, тӧстектері пасха. Хасланза, ниме, тува сӧстерінде моол сӧстері кӧп пол партыр. Пістің пурунғы тӱрк тілінең кӧп пол парча, алай ба пірееде пол парча ікі пасха сӧс, че ікізінің пурунғы тӱрк тілінде парлар. То есть, ниме, хакастар пір сӧзін алып алғаннар, синонимнер, я, хакастар пір сӧсті алып алғаннар, тувалар пасха сӧзін алып алғаннар, пурунғы тӱрк тілінең, я, килген. И пірееден, ниме, наоборот пол парча. Тува сӧзі пурунғы тӱрк тілінең килген, пістің сӧс моол тілінең килген. Вот андағ нимелер. Ну, ол тоғыс хынығ, минің кӧңніме кірген, тыва тілін ӱгреніп аларға киліскен, оңарылар иді. Аннаңар мин сағынчам, мының мындар піс студенттернең ол саринзар тыва тілін ӱгренерге пастирбыс. Че сағынчам, мында сірерге пу Тывадаң килген студенттер ідӧк хабазығ пирген поларлар, магистратурада пӱӱн пір ле кізі нимес. Магистратурада пістің ӱс хызыҷах ӱгренчелер, уғаа чахсы, кӱстіг студенттер, саңай писке сессияларын тудыбысханнар. Ниме, олар ідӧк, ниме, тыва-хакас сурығларын наука саринаң тиңнестіре апарчалар. Пірсінің, ниме, ирткен тус формаларын тыва-хакас тілінең тиңнестірче, пірсі, ниме, туған-чағыннар аттарын тиңнестіре апарча, пірсінің хустар аттары тыва тілінде паза хакас тілінде. Оларның ідӧк, ниме, конференцияда олар, ниме, чоох тутханнар, ниме, пасхалчатхан сарилары кӧп. Ол саринаң и, ниме, тӧӧй сарилары анда ох кӧп. Ну, то есть ол уғаа хынығ істезіглер тиңнестіре апарарға. Ну, туған тіллер ол, ниме, туған тіллернің андағ оңдайлары пар поладыр. Ниме, мағаа уғаа чахсы полысхан, ниме, пу тоғысты апарарға оларның чахсы иділ парған, ниме, сӧстіктері, ниме, тыва-орыс сӧстігі, оларның пар, ниме, толковый сӧстік, чарыдығлығ сӧстік, я, паза оларның пар этимологический сӧстік. Пістің, ниме, хакас чирінде андағ, ниме, чарыдығлығ паза этимологический сӧстіктер чоғыл. Ол саринаң піске, ниме, Тываның соонҷа сӱрізерге кирек и, ниме, тоғынарға кирек ол саринаң. Ну, пілчем, что ХакНИИЯЛИ чарыдығлығ сӧстік итте салған, ниме, Ну, андағ пілчебіс, пістің тоғызыбыс кӧп. Тывадағы хазна университедінің проектін, грантын сірер толдыр салдыңар, ам, ниме, тесті хайдағ проект? Тесті минің пазох на, ниме, пособие, ӱгредіг пособиезі тимнирге, ниме, планға кир салғам. Ол хакас чонының, ниме, тіл саринаң историязын кӧрерге. Мин сағынчам, ол пістің студенттерге ле нимес, че пістің чонға тузалығ полар, потому что піс Американы кем асхан, хаҷан асхан, алай ба орыс государствозы хайди тӧстелген, аны прай пілчебіс, а постың историязын пілбинчебіс, піске школада аны пирбинчелер, аннаңар, а кӧп кізінің пілері килче, аннаңар мин сағынчам, что ол, ниме, тузалығ полар и пістің чонға кирек, хынығ полар. Паза, ниме, Москвадағы грантха, ниме, пічік ызып сығыбыс, пілбинчем, ут полар ол, ут полбас, ол минің проектім, я, ниме, хакас тілінің функциональный грамматиказын, ниме, сығарарға пӧгін салғабыс. Ну, анзы, ниме, кӧрінер соонаң. Алғыс ползын, Инга Людовиковна, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, сағынған сағыстар прай тол турзыннар, киректер киліс турзыннар, анымҷохтар. Анымҷохтар, алғыс.